Le iba a hacer una pregunta. ¿Uno puede hacer turismo de animales en la calle? No, eso es muy importante. El uso de animales con fines comerciales no está permitido y no va a estar permitido en la ciudad de Bogotá. Hemos encontrado de todo y eso es una de esas actividades que va a quedar absolutamente regulada a partir de este decreto. Ah, bueno. Durísimo. Eso está contemplado ahí como tal. Sí, señor. Expreso. Y venimos trabajando en eso, además, con el Instituto Distrital de Protección y Bienestar Animal, por varios fenómenos. Ellos ya sacaron también un decreto que tiene que ver con el control de las llamas, sobre todo en el centro de la ciudad. ¿Se acuerdan que ha sido un tema polémico? En eso hemos venido trabajando bastante, porque también hay que respetar el bienestar de los animales, pero a esas personas, a los llameros, hay que entregarles alternativas. Es que en Bogotá, para hacer algo sostenible hay que pensarlo muy bien y hay que poder salir con un plan que no solo contemple lo inmediato, sino también el futuro.